Sampai kita bubur ase Bang Lopi. Bang, atuh Bang. Bikin yang paling enak, Bang. Ibu sehat ya? Alhamdulillah Bang Lopi. Dia masih mana? Tangerang apa di mana? Di Tangerang Bang Lopi, rumah kita Tangerang. Aceh satu lagi Aceh. Anjir di sono. Ah, cuman kan masih ada satu di sini nih. Iya. Apa sih Kayang? Sama anaknya. Nah tuh. Pokoknya nyari bubur ase, nyari Bang Lopi. Pencarian nomor 1 di Google. Nah kata emak gue, lo kalau main-main ke ini lo mesti makan. Oh. Bang, ini kenapa dinamain ase, Bang? Asinan semur. Asinan semur. Gua kata gara-gara orang Betawi nggak bisa ngomong ase. Ase. Si Mirna mana Mirna? Mirna udah meninggal. Apa jantung? Jadi gua dulu ini rumah gua di Kebon Kacang Gang 3. Nah Bang Lopi nih udah dari tahun jebot nih dagang bubur ase. Bisa si abang ingetannya bener loh Bang. Anak saya aja udah kuliah. Ya, kecilnya siapa tahu kok. Sebelah rumah kata. Iya. Apa? Cepat dua. Ada justru Coba tak kita nikmatin ya. Sambal. Hah? Boleh Bang Lopi, sambal. Ya. Oke. Lagi. Ya udah. Makasih Bang Lopi. Oh. Bubur ase Bang Lopi. Dari kata asinan semur. Oh. Kalau kipit malah gitu. Mantap pokoknya lo kalau nyari bubur ase, ini dia orang ini. Kipit. Tangerang juga. Nanti ini Tangerang Bang Lopi. Lu asinan segala macam inian ada semua komplit. Ini kalau gua kasih poin mah poin 9,5 ini Bang Lopi. Kalau nilai gua kasih 9,5. Kalau 10 hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Juara Bang Lopi. Bubur asenya emang udah kagak bisa diomongin lagi dah pakai lidah kita. Tuh bini gua aja yang orang Bogor sampai kelengep. Nah, sekarang kita cobain nih spesial dari Bang Lopi. Ketupat Bang Lopi ya? Ini yang bedain sama ketupat yang lainnya apa Bang Lopi? Hampir sama. Hampir sama ya? Betawi kan. Ketupat Betawi. Hah? Ketupat lebaran. Ketupat lebaran nih. Oh. Ingat di Pasar Gandaria lokasinya. Nah, ini ketupat ini. Ini gue beli 10.000 karena gue udah makan tadi bubur, udah kenyang. Nah, kita coba. Nah, ini ketupat sayurnya nih. Dia bisa bisa apa sih, isiannya bisa macam-macam, mau kentang, mau telur apa. Cuma karena tadi gua habis makan, gua beli yang pakai tema tadi 10.000. Emang makanan Betawi. Yang bikin enak tuh peteknya. Udah gua sama bini gua habis nih 3 mangkok nih. Satu lagi udah dicuci sama Bang Lopi. Berapa duit nih Bang Lopi? Bubur 15 satu. Bubur satunya 15, berarti 230 sama tadi 10.000, 40.000. Sini Bang Lopi. Nah, ingat di Kebo Kacang atau nggak di Betawi di Jakarta, cari yang namanya bubur ase Bang Lopi, lokasi depan Pasar Gandaria. Ya, jangan salah, cuma satu yang namanya Bang Lopi. Bang Lopi makasih ya. Sama-sama.